Һаумыһығыҙ, хөрмәтле милләттәштәр, һаумыһығыҙ, тамашасыларыбыҙ. Аҙна һайын беҙҙең тапшырыуҙы көтөп алған, беҙҙе яраткан шундай тамашасыларыбыҙ бар. Улар аҙна һайын үҙҙәренең эҙен ҡалдыра, комментарийҙар аҫтында, комментарийҙарҙа сәләмдәрен еткерә. Менә уларҙы айырым сәләмләйһем килә. Барығыҙға ла ныҡлы сәләмәтлек теләйем һәм беҙ һеҙҙе әлеге бөгөнгө яңы тапшырыуыбыҙға саҡырабыҙ. Сәләм, егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек? Selam selam. Hayırlı gün Başkurt ili urus dünya tarayhın. Amin. Валейкум салам. Аллаға шөкір, мен бәпәйден қалған пирогын аша отырам. Бәләкәсәк тәгел етмей тұрғайны теге. Менің үш қостым біргенде хеңілім бар өтінді. Шоға теге ең зор болғас соларды қарайың да теге. Хәтерләйң ме 200 грамдық банкалар бола тұрғайны пиро менен Советский Союзда. Шуны тегеләр әҙерәк ашатам да үҙем қалғанын ашап қоя торған әсәй күрмәгәндә. Шуға хәҙер өйдә теге бәпәй булғас ностальгия хәҙер булар модный гына булып киткән. Ниндәй генә фруктар юк исендә. Аптырап утырам шуға. Шулай мына. Үҙең нисек, Айгөл? Беҙҙе һорайың, беҙ һине һорарға онотабыҙ хәлдәр. Һорайһың бит, аҙна һайын һорайһың да инде. Мин үҙем төпсөк булғас, миңә андай ризыҡ эләкмәне. Һин ашаның ғына инде, ашаттылар ғына. Мине ашаттылар ғына, үҙемдең балалар артынан мин бер нәмә лә ҡупҡаным булманы. Мин балалар артынан бер нәмә лә ашағаным булманы. Вис ташлай торған инем. Юҡ, мин өйҙә вис таҙартып сығам. Ҡалдыҡтары күп ҡала теге. Ауылда ашты уға таштайың да малға сығарып ҡуяң бит инде. Канадала мал тигән нәмә юҡ бит инде. Вис матур ғына ухоженный бэк-ярд, фронт-ярд теге. Аҙна һайын теге мусоровоз йөрөп йөрөй. Һеҙҙә амиштар бармы ул Канадала? Или амиштар мында ғына, Америкала ғынамы ул? Юҡ, беҙҙә лә амиштар бар, улар айырым йәшәйҙәр. Теге вис органик кына нәмәкәйҙәр. Йәшәсә үҙҙәре үҫтерәләр, үҙҙәре ҡулдары менән бөтә нәмәне лә эшләйҙәр. Шу тиктем һөнәрҙәре ныҡ нәмә инде. Мына мин теге үҙем карпентер булғас, өйҙән теге ағастан өйҙәр эшләгәс, уларҙы таныйым, хәтәр эшләйҙәр. Ныҡ тиҙ эшләйҙәр, ныҡ сыныҡҡандар. Мына ғаилә йөрөйҙәр улар. Һеҙҙә лә шулайҙар инде. Үҙҙәренең малдары бар, аттарҙа йөрөйҙәр ғайберҙә теге арба тағып. Ҡыҙыҡ ҡына инде ул. Цивилизациянан алыҫыраҡ торалар. Мына беҙ теге ҡыйын көндәр тураһында һөйләйбеҙ дә килә ятҡан. Ауылға күсегеҙ, атта йөрөгөҙ тип. Мына кем тере ҡаласаҡ, шул амиштар тере ҡаласаҡтар беренсе. Уларҙың бөтә нәмәһе лә бар, натуральный хозяйство апарыр өсөн. Уларҙың берәмһе лә үҙгәрмәйәсәк, ысын әйткәндә. Беҙҙең ныҡ үҙгәрәсәк, ә улар әле ваҡытта шулай йәшәйҙәр. Бар, беҙҙә лә бар. Беҙҙең яңылыҡтарға теге үҙебеҙ фекер алыша торған хәбәрҙәргә килгәндә, һуңғы аҙнала Башҡортостанда 2 шундай резонансный тиҙәр бит инде хәбәр ишетелде беҙгә. Уның беренсеһе ул мәктәп балаһының мәктәпкә ҡорал тотоп килеүе һәм ҡайһы бер яңылыҡтарҙан ишетелгәнсә кемдәрҙедер йәрәхәтләгән. Ҡайһы берәүҙәр инде яҙа йәрәхәтләнеү булмаған тиеп, һәм икенсе хәбәр ул мәктәп балаларын йыйып хәрби күнегеүҙәр үткәреү 5 көн дауамында. Менә был хәбәрҙәрҙе ишеткәс, мин үҙемдә мәктәп балалары булғанлыҡтан микән бик ҡаты ауыр уйҙар үтте инде башымдан. Сөнки менә беҙ әле тапшырыу башланғансы Ишморат Руслан менән теге иҫкә төшөрөп ултырҙыҡ беҙ уҡығанда мәктәптә дә. Ишморат та шул уҡ йылдарҙа уҡыны, шуға ул да белә бит инде НВП тигән дәрестәр үтә торған ине. Әлеге дәрес беҙгә ҡыҙыҡ була торған ине. Ул дәрес минең өсөн айырым әйткәндә лә үҙемә ҡыҙыҡ ине. Әммә уның менә хәҙер 50-гә итеп барабыҙ бит инде. Әлегә тиклем тормошта бер кәрәге лә булманы. Үкенескә ҡаршы, әлеге хәбәр тураһында яҙған журналист менә аҙһылыҡлап әйтеп үтә. Әлеге күнегеүҙәр балалар өсөн, менә ошо егеттәр өсөн һуғышта кәрәкмәһә, тормошта кәрәгер тиеп. Әммә менә мин үҙемдең үткән ғүмеремдең бейеклегенән аҫҡа теге ҡараным, һәңгеме? Әлеге һөнәр ысынлап та һиңә тормошта бер яҡтан да кәрәкмәй. Был һиңә һуғыш өсөн генә кәрәк. Шундайыраҡ уйҙар кисерҙем һәм ауыр уй әлеге балаларҙы мәктәп эскәмйәһенән, мәктәп теге партаһынан уҡ һуғышҡа әҙерләйҙәр.
Димәк, һугыш әле бетергә йыйынмай һәм үкенескә каршы әлеге һугыштың иң авыр теге сукмары аз милләттәргә менә безнең һымак аҙыраҡ милләттәргә, аҙ һанлы милләттәргә төшәсәк һәм тагын да алда ҙурыраҡ юғалтыуҙар көтәсәк тип менә мине ҡурҡыта. Ошолар хаҡында һеҙ нимә уйлайһығыҙ, нимә әйтерһегеҙ? Башлап ебәрәйем дә. Бисмилла, аҙаҡ Руслан өҫтәр. Беренсенән мына ошо теге Өфөлә атыш булған бит инде ул. Ысын атыш булмаған инде ул бит. Теге пневмат менән тип яҙалар. Мин ҡайҙалыр пневмат тип яҙғандар, бер унда уйынсыҡ, мылтыҡ тип яҙғандар, белмәйем. Барыбер атҡан инде ул. Әгәр ысын мылтығы булһа, ысын мылтыҡ менән килер ине. Мин уҡығандан һуң хатта яҙырға ла теге теләк булманы берендәй ҙә. Сөнки бына әлеге көндә ул Русияла бер ҡәҙимге күренешкә әйләнде. Ошондай нәмә. Шулай уҡ ул бер көн эсендә ҡай ваҡыт 2 тапҡыр була бит инде. Ана яңыраҡ ҡына ул Татарстанда мәҫәлән 2 урында булған. 2 мәктәптә бер үк көндә. Ана шул Өфөлә булғандың икенсе көнөнәме? Әллә шул көнө кисме? Ҡыҫҡаһы икенсе бер тагын урынға бер ҡыҙыҡай бысаҡ менән килгән бит инде. Быларҙың бөтәһен дә яҙғы ла килмәй. Минең беренсе уй ниндәй килде, беләгеҙме? Әгәр ана шул бала урыҫ булмаһа, булһа берәй, мәҫәлән, башҡорт, татар, урыҫтарҙы күрә алмайым тип, бер генә һүҙ әйтһә, нимә тип яҙып бөтмәҫтәр ине ошонда. Бына сит ил каналдарын тыңлағанда, Ишмораттарҙы, Русландарҙы тыңлаған, Айгөлдәрҙе, шул хаттым улар олорҙар ине, бит. Ләкин мана былар ләм-мим. Ни өсөн? Сөнки улар үҙҙәре лә аңлай, әлеге ваҡытта ул ундай күренештәр иң тәүҙә урыҫ милләтселегенә, шовинизмға таяна. Хатта балалар шулай үҫә. Мин бер генә һүҙ яҙҙым ул, разговоры о важном дают плоды тип. Ана шулай. Ул ысынлап та әлеге көндә, ҡәрҙәштәр, Русияның теге һауаһы, рухи халәт тибет. Беләгеҙме нимә? Бер һүҙ менән генә әйтеп була, был нәфрәт. Бәләкәй саҡтан балалар нәфрәт рухында үҫә. Бөтөн нәмәгә нәфрәт. Бына эргәңдә ултырған балаға, теге хайвандарҙы әйтеп тә тормайым инде ул. Бына Русияның һауаһы ул шундай ул. Шундай шул хаттым ҡот осҡос нәфрәт. Беләгеҙме, минең бер көн шундай бер ҡыҙыҡ хәл булды. Теге хәҙер йәш саҡтағы һымаҡ яҡшы күреп булмай. Күҙлек кәрәк бит инде. Бер көнө мин тышта күҙлекте кеймәйем инде. Спортзалға барғайныҡ, унда теге ярыштар. Малайҙы апарҙым, малай бәләкәй ине ул ваҡытта. Шул күҙлек кейергә тура килде. Мин ошай күҙлекте кейҙем дә инде бит. Спортзалдың теге коридорҙарынан китеп барабыҙ, нимәлер уҡырға кәрәк ине. Беләгеҙме, мин нимәгә аптыраным? Бәләкәй генә ошондай бәп-бәләкәс балаларҙың күҙендә шул ҡаттым нәфрәт. Мин ҡурҡтым унда ул ваҡытта теге нейҙән, машиндай теге һауанан, Русияның һауаһы. Бәләкәй генә балалар үҫсәләр, теге ҡурҡып, бер-береңде күрә алмаҫҡа. Мына ни өсөн Русияла кешеләр спортзалға күп йөрөтәләр балаларын? Мына ҡарайығыҙ, бит. Бөтөн нәмә нисектер бушыраҡ тора бит инде, йөрөмәйҙәр унда. Матур яҙырға өйрәнергәме унда? Европалағы һымаҡ, мәҫәлән, ниндәйҙер аппликациялар, япраҡтарҙы нимәгәлер йәбештерергәме унда? Бейеүме, нимә? Юҡ, бөтә лә спортзал. Ни өсөн? Сөнки бер-береһенән ҡурҡып йәшәйҙәр. Мин ошо теге күҙлек кейгәндән һуң балаларҙың күҙҙәрен күреп яман ҡурҡҡайным. Шундай буш, ҡурҡыныс, теге монстрҙар һымаҡ. Һәм ошо мәктәптә булған нәмәләр ул аҙаҡ бер урында ғына үҙенең теге емешен бирмәй бит инде. Урыҫ ғәскәре мәҫәлән, бит. Күпме видеолар килә, унда баш түбән элеп ҡуялар, скотч менән ағастарға бер-береһен бәйләйҙәр, соҡорҙарға ултырталар, соҡорҙарға ултырып бер-береһен теге один на один һуғышып үтерәләр, бит. Әгәр берәй ниндәйҙер икенсе ил булһа, бер генә шундай хәл сыҡһа, мәҫәлән, күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, берәй соҡорҙа 2 егет бер-береһен теге
быуып үтерәләр, туҡмап ебет. Менә күҙ алдығыҙға китерегеҙ, ул буһа берәй икенсе ил. Хатта отставкаларға биреп бөтөрҙәр ине. Унда нисә кеше, кем уны ҡараған, кем эшләгән, кем ошо ғәскәрҙе ошо хәлгә еткергән. Русияла ул кешене үтереү, кешегә атыу, мәктәптә үҙеңдең теге иптәштәреңде нисектер ҡәҙимге генә хәл. Менә шулай. Шул мәктәптәрҙә ул балаларҙы уҡытырғамы, уҡытмаҫҡамы, ул икенсе мәсьәлә. Мин мәктәптәрҙән, мәҫәлән, балаларҙы алып ҡайтҡайным. Русияла уҡыманылар мәктәптә. Минең балалар онлайн уҡытылар инде. Семейный обучение форматында. Менә шулай. Ҡыҫҡаһы, яйлап ҡына бер йүнле нәмә ҡалманы тиерлек ул мәктәптәрҙә. Һеҙ әйтәгеҙ, НВП, мин риза ебет, ул файҙалы нәмә уны. Бына хәҙер уны иҫкә төшөрөргә ваҡыт ул. Начало военной подготовки. Ошо китаптарҙы көн һайын кемдер сығып, йәҙрә һуғышы менән ҡурҡыта бит инде бер-береһен. Шулай уйлайым. Ул китаптарҙы өйҙә тотор кәрәк ул, ҡәрҙәштәр. Бының турала бер тапҡыр ғына түгел, күп тапҡыр әйттек. Ярай, ғәфү итегеҙ, һуҙылды. Һуҙылманы, Мин һуҙылманы. дә әҙерәк өҫтәп үтәйем. Беҙ башта бөгөн ысын әйткәндә тамашасыларға әйтеп ҡуяйыҡ, беҙ темаларҙы әҙерләмәнек. Мин үҙем ысын әйткәндә, мин яңылыҡтарға бөтөнләй ҡараманым да был аҙна. Сөнки яңылыҡтар бөтәһе лә бер төрлөрәк. Ысын әйткәндә, йөнлө яңылыҡ та юҡ. Ниндәй генә теманы асып ҡарама. Анда дефицит бюджеты 4 триллион, тегенеһе, быныһы, ана балалар бер-береһен теге бысаҡ менән сисә баштағандар, үлтерергә маташлар. Нәмә насар ғына нәмәләр килеп тик тора, шуға әҙерәк теге ялтырға булдым. Был мәсьәләгә килгәндә, мин әҙерәк икенсе төрлөрәк әйтеп үтәйем. Мин Айгөл менән килешеп бөтөнкерәмәйем. Мәҫәлән, мин инглиз һәм төрөк телдәрен башҡорт төрөк лицейында өйрәнгәнем. Бер йыл беҙҙә әҙерлек дәрестәре булды. Бер йыл эсендә 2 телде өйрәндек инде. Шунан мин ғүмер буйы миңә гел төрөксә нәмә, төрөк теле генә кәрәк булды. Мына Канадаға күскәнгә хәтлем. Инглиз телен 2-3 тапҡыр ғына ҡулландым, ысын әйткәндә. Мәктәптән һуң берһендә бер делегация менән осрашҡанбыҙ, Австриянан Сарбаевтың эргәһендә мин нәмә булып барғаным, переводчик. Шунан бер-ике ерҙә тағы һөйләшкәнемдер инде. Шунан мин уйлап йөрөнөм, мына төрөк лицейында уҡыным, мына инглизсә нимә өйрәнгәнем икән тип уйлап йөрөнөм. Шунан Канадаға киткәс, был миңә шу тиктем ярҙам итте. Мин сразу теге, унда кимәлдәр бар бит әле, килгәндә кимәлгә барып теге нәмәгә йөрөйөң. Киске католический мәктәптәргә һине англисса өйрәтергә ебәрәләр. Уларың теге идеологиялы бар инде. Унда сразу 7-нче уровеньға барып ултырдым, һуңғы. Хотя, ысын әйткәндә, 20 йыл мин теге англисса һөйләшмәгәнмен. Шунда кәрәк булды ла үҙе. Шуға мына бер яҡтан һин әйтәһең, ул НВП дәрестәре теге бер яҡтан ҡурҡыныс бит, ҡорал тоторға, ҡоралдан атырға һине өйрәтәләр. Теге ысын әйткәндә, кеше үлтерергә өйрәтәләр бит. Ләкин шул уҡ нәмә беҙгә мына әлеге ошо ҡурҡыныс донъяла үҙебеҙҙе һаҡлар өсөн дә кәрәк булыуы бар. Шуға күрә мин у яҡтан килешеп бөтөнкерәмәйем. Ул нәмә һәләттең беҙгә кәрәк булыуы ла бар. Балаларға килгәндә, мына мин үҙемдең балаларҙан һиңә миҫал биргем килә, ни өсөн бындай осраҡтар була. Мына ҡайберҙә хатынман беҙҙең дә йән көйөп китә балаларға. Теге буш утыралар бит инде, компьютерға баралар да утыралар, баралар да утыралар. Ләкин нимәгә ултыралар? Сөнки өйҙә башҡа эш юҡ. Уларҙы теге көнө-төнө кружокка ла йөрөтмәй, сөнки ныҡ ҡыйбат. Мәҫәлән, бәләкәй малай футболға ғына йөрөй. Футбол 3 тапҡыр аҙнаһына. Ҙуры әсәһе менән әҙерәк спортзалға йөрөгән бала, уныһы ла яра 2 йә булмаһа 3 тапҡыр. Мәктәптән ҡайталар, өйгәштәре үтиктем юҡ. Рәсәйҙәге кеүек юҡ, әйттем бит инде. Шуға теге ни тиктем тыйһаң да, ул ипләп кенә барып бүлмәһенә менеп компьютерына ултыра. Шуға теге хатын аларҙы әрләй башлаһа, мин әйтәм, аларҙы әрләүҙең файҙаһы юҡ. Беҙ ауылға күсмәйенсә был мәсьәлә сиселмәй тием. Бында ауылда юҡ бит инде Канада. Унда буһа ла был теге ферма тотоп булмай. Унда лицензия һыйыр алыр өсөн бер генә $40,000. Уны мөмкин түгел. Шуға идеальный һин ауылда йәшәһәң, өйөңдә теге ҡотоҡ булмаһа, колонкаға йөрөһәң, мунса тоҡандырһаң, 2 баш һыйырың булһа, шунан 4 теге арба тиҙәк көн һайын сығарһаң, арттарынан ҡараһаң, бесән барып сапһаң, шул ваҡыт һин мәшғүл буласаҡһың, һинең менән шайтан бөтөнләй мәшғүл булмай. Әйтәләр бит әле теге, һин буш ҡалған ваҡытта шайтан кеше менән нәмә эшләй башлай, дин буйынса шөғөлләнә башлай. Сөнки әҙерәк кенә буш ваҡытын таптымы, теге һинең ниәттәреңде боҙа, теге
кешенең мәйеһенә керә, төрле насар кылыктарды өйрәтә, я булмаһа этәрә. Шуңа менә әлеге балалар безнең буш калган. Беренчесеннән. Икенчесеннән, улар теге виртуаль дөньяла утырып, ну, моны турында күп һөйләнделәр, ләкин кабатлап үтәйек безнең тамашачыларга. Ысынлап та улар бутай башлыйлар. Менә әлеге вакытта кешенең ысын гомере менән, evet, ысын тормыш менән виртуаль дөньялы нәмә тормышты бутай башлыйлар. Менә шуныһы бигрәк тә насар. Улар теге Counter Strike уйнап утыралар, көненә кайбердә 8-10 сәгать, evet. Теге атылар бит инде рәхәт кенә алыфтан торалар да снайпердан. Шуга теге шу тиктем шул рольгә барып керәләр, ысын кешене үлтерү улар өчен бер нәмә дә түгел. Шу компьютерны карыйлар да ул бик куркыныч нәмә. Шуга буның өстендә Алла бирһә, Азат Башкортостанда мәсьәләләр безнең күп инде. Ләкин менә ошо мәсьәләне ник сизергә башта нык итеп уйларга кирәк була. Мәсәлән, әле Австралияла кайһы бер закондар бар. Менә нәмә кабул итә башландар. Австралияга кайһы бер өлкәләрдә, башка илдәрдә лә бар. Гафу итегез, мин арганым, әзрәк телем буталып китте. Мәсәлән, 16 яшь тулмаенса, һиңа теге соцсетьләргә керергә ярамай. Паспорт менән генә керергә була, ну, фәлән түбән инде. Чөнки теләһә нимәне карамаһындар, теләмә нимә өйрәнмәһендар өчен шундай сикләндерүләр кертә башланнар. Шуңа күрә бер яктан ул теге диктатурала кебек, теге демократиягә каршы кебек, ләкин икенче яктан балаларның теге психологик хаулыктарын һаклап калыр өчен, төрле нәмәләрдән ситләр өчен минемчә бик дөрес адымдар. Шуңа Алла бирһә, без азат булгач, безнең дәүләт был мәсьәлә менән шөгыльләнмәй икән, үзебез шөгыльләнеп, дөрес теге карарлар биреп, балаларыбызның киләчәген нисек ямьләргә итәргә тырышырга тиешбез. Тип йомгаклап куяйм. Хәзер мин үз сиратымда теге һеҙҙең фекерҙәш булараҡ үҙемдең бәлки төгәл генә нигеҙләп тә бөтөрә алмам, әммә үҙемдең килешмәгән фекерҙәрем менән бүлешәһем килә. Менә килешмәгән генә түгел инде, ҡайһы бер урындарында бик килешәмен һәм теге өҫтәп ҡуяһым килә сүп өҫтөнә, сүмәлә дигән кеүек. Без бит инде йыш ҡына Ишморат хәҙрәттең һөйләгәндәренән сығып әйтәм инде мин. Йыш ҡына әгәр дә Россияла шутинг кеүек әйбер булды ниһә, унда теге я компьютер уйындарын, я Америкалағы йыш ҡына була торған ошо мәктәптәрҙәге шутингны иҫкә алалар һәм шуларҙы ғәйепле итәләр, име? Менә минең 2 бала мәктәптә уҡыны, береһе әле һаман уҡый. Йыл һайын тиерлек йыл башында, уҡыу йылы башында тренинг кеүек әйбер була инде, теге өйрәнеү. Әгәр ҙә мәктәптә шундай осраҡ булһа, я пожар булһа, я ер тетрәү булһа, я берәр бала ҡорал тотоп килһә, иҫәпкә алырға кәрәк, Америкала ҡорал бик күп, халыҡтың ҡулында ҡорал бик күп. Ундай осраҡтар була, ата-әсәйҙең мәнһеҙлеге арҡаһында теге ҡорал өйҙә ята икән, бала ысынлап та алып килеүе мөмкин. Беренсенән балаларҙы шундай осраҡта нимә эшләргә өйрәтәләр, име? Нимә эшләргә тейештәр, ҡайһы ишеккә барырға, ҡайҙа ултырырға, ҡайҙа ҡасырға. Улар шундай тренинг үтәләр. Һеҙҙекеләр дә шулайҙыр инде ул, Руслан. Икенсенән Эвакуация. Кемде тыңларға? Уҡытыусыны тыңларға кәрәк. Менә шымырға, истериканы туҡтатырға, уҡытыусыны тыңларға, ул ҡайҙа күрһәтә, шунда барырға кәрәк. Шуңа Ишморат дөрөҫ әйтә, ул ысынлап та Россияда унда атмосфера шундай электролизованный тибеҙ бит инде, дошманлыҡ бөтөн ерҙә. Һәм теге телевизорҙан йәки компьютер уйындарынан күрелгән уйын ғына түгел, был теләһә ҡайһы күршеңдән күрергә була. Менә хәҙер көн һайын тиерлек гәзит, журналдарҙа, интернетта кисә генә СВО-нан ҡайтҡан һалдат күршеһен йәнсеп үлтергән анда, ҡатынын туҡмап үлтергән, балаларын һәм ҡатынын һуйған. Менә был яңылыҡтар, ул бит баланың үҙенә һөйләмәйһең һин аны, ата-әсәһе өйҙә кухняла һөйләшеп ултыралар, бала шунда янында сәй эсеп ултыра икән, ул аны ҡолағына элеп ултыра. Тимәк, кемдер һиңә оҡшамай икән, һин аны менә һуйырға мөмкин, йәки атып үтерергә мөмкин. Кемдер һине рәнйеткән икән, һин аны менә шулай иттереп анан үс алырға мөмкин. Был үҙенән үҙе башында ҡала баланың, һәм киләсәктә ул ысынлап та, анда ҡайһы бер урындарҙа был Өфөләге мәктәп уҡыусыһының буллинг булған да, менә ул үҙенең дошмандарынан үс алырға килгән.
Ә бит буллингтың булмауы да мөмкин, булуы ла мөмкин. Хәзер инде ишеткәнһегездер, Хәбиров анда интервью биреп ята, әгәр дә буллинг булганы расланһа, тимәк, мәктәп директоры усасак. Мәктәп директорларын йыштырасаҡтар бит инде. Менә был булды, нәмә тигәнде күрһәтә был. Баланы яки баланың ата-әсәһен гаепләү булмаясаҡ, бында бала һәм уның ата-әсәһе гаепһеҙ ҡаласаҡ. Ә барлыҡ эштә гаепле мәктәп директоры йә директорҙың тәрбиә буйынса урынбаҫары гаепле буласаҡ бит инде. Сәбәбе бит әлегә балаларның мәктәпкә агрессив булып килеүендә сәбәбе ул шул уҡ телевизор һәм агрессив һуғыш. Шулай түгелме ни? Шулай. Айгөл, ғәфү ит. Һорайны был аҙнала ниндәй китап тәҡдим итәң тип мин ярай ҡарарбыҙ тинем бит бына мин. Яҙып ҡуйҙым бит. Андрей Ильин «Выживание». Бәлки кемдер теге иҫендә ҡалдырмаҫ. Ошо кешенең 2 китабы бар. Береһе тәбиғәттә, икенсеһе ҡалала. Мына икенсе өлөшө бигерәк тә ҡыйын, ҡәрҙәштәр. Әгәр тапһағыҙ, алып ҡуйығыҙ ҙа. Мына ошо китапты заманда уҡығанда мин нимә уйлай торғайным? Мәктәптән бер 3 фәнде алып таштарға ла ошо китапты ҡуйыр кәрәк. Теге мәктәп дәреслеге һымаҡ итеп уҡыһындар, теге уҡытыусылар аңлатһын, ошондай хәлгә эләкһәң былай, тегеләй. Мына ошо булырға тейеш мөһим нәмә тураһында һөйләшеүҙәр. Юҡ, ысынлап та, хатта айырым видео эшләгәйнем. Бик кәрәкле мәғлүмәт, ҡәрҙәштәр. Кемделер бәлки ҡотҡарыр. Ныҡ һөйләп тормайым да, ҡыҫҡаһы нескәлектәрен. Ҡыҫҡаһы бик ныҡ кәрәкле мәғлүмәт. Фән хатта тип әйтергә була. Ул аты өҫтәп үтәйем, уны мин аудиокнигаһын тыңлағайным, YouTube-та бар ул, 2-3 теге версияла яҙылған. Теге кемдең уҡырға ваҡыты юҡ, мына эшләгән саҡта мин ҡолаҡҡа ҡолаҡлыҡ ҡуям да, тыңлап йөрөрөм. Шуға нәмә бик матур китап, ысынлап та дөрөҫ әйтәң. Теге көтөлмәгән хәлдәр, кем ипләп кенә әҙерләнеп йөрөгән, шуан теге отошло нәмәлә ҡалған, теге ситуацияла. Мин килешәм, китап бик шәп, кем уҡый алмай, аудио нәмә YouTube-та табырға була. Китаптың исемен мин шулай беҙҙең видео аҫтындағы ҡыҫҡаса йөкмәткегә лә өҫтәрмен. Инде теге мин һүҙҙе, микрофонды үҙемә алдым да оҙаҡ итеп һөйләйем. Руслан, мин һинең менән бер фекереңдә килешә алмайым, сөнки НВП дәрестәре ярар кәрәк ине, әммә менә әлеге хәрби күнегеүҙәр, ул һин аны файҙалы булыр тиһең, әммә мине икенсе яғы борсой, әлеге бөгөнгө мәктәп балаларын иртәгә, тимәк, һуғышҡа әҙерләйҙәр. Менә шул мине күберәк борсой. Әгәр дә ил, беҙҙең дәүләтебеҙ бөгөн Украинаға ҡаршы һуғыш алып бармаған булһа, ә балаларҙы былай ғына ошо күнегеүҙәргә йөрөтһәләр, бер хәл булыр ине. Эйе, ир-егеткә кәрәк, улар армияға барырға тейеш, улар тегеләй, улар былай, әммә бүгенге көндә һуғыш туҡтарға оҡшамаған һәм Украинаға ҡаршы һуғыш дауам итә. Был кисәге мәктәп балалары иртәгә ҡорал тотоп, һуғышҡа барып, һәләк булырға мәжбүр буласаҡтар. Мына был яҡтан мин килешә алмайым, әлеге күнегеүҙәр кәрәктер тиеп. Донъя, минеңсә, әҙерәк икенсе яҡҡа китеп бара. Мин әҙерәк икенсе яҡтан әйтәм тигәнем. Беҙ үҙ азатлығыбыҙ өсөн көрәшергә тура килһә, йә булмаһа киләсәктә беҙ ил төҙөгәс, берәүләре беҙҙе килеп баҫырға теләһә, һөжүм итһә, шул яҡтан беҙ уйлайбыҙ. Сөнки беҙҙең бөтөн фекерҙәр шул яҡҡа нәмәштәгән, йүнәлтелгән әле ваҡытта. Мин үҙемсә шайта әйткәнем. Икенсе яҡтан һин дә дөрөҫ әйтәң. Мин уға ҡаршы берәмә лә әйтә алмайым. Ләкин әлеге ваҡытта донъя шул тиктем яман, шул тиктем насар яҡҡа ғына китеп бара, шул тиктем дошманлыҡ менән вис уратып сорнап алынған. Ул һәр хәлдә лә ирҙәргә кәрәк булыр кеүек. Аңлайһығыҙҙыр инде. Шуға минеңсә нәмә инде артыҡ булмаҫ ундай нәмәләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Әле донъя төҙәлергә уйламай, бөтөнләй көн һайын тегендә бында һуғыш сығырға ғына тора. Сәбәпһеҙ бер-береһенә төрлө илдәр нәмәштәп тора бит инде, һөжүм итеп тора. Уларҙан тыш һәр дәүләттең нәмәһе, хөкүмәте, унда йәшәгән халыҡтың
дошманы шул ук вакытта диктатура нык зурайып бара. Шуңа күрә у яктан да караганда бәлки нәмәкәй был һәләттәр кәрәк булуы бар. Шуға мына нисегрәк әйтергә инде. Әгәр кешеләр теге интеллект образование урынында булһа ине бит, унда һәләтте дөрес кулланырга була. Ләкин кызганычка каршы шундай нәмә етмәгәнлектән бит кешенең теге ғүмернең кадерен белмәгәс, теге мәгънәви яктан кеше үсешмәгәс, шуларны яңлыш яктала кайлары куллана ала. Шуңа күрә теге ысын әйткәндә, мындай нәмәләрде акыл ягы тар булмаган кешеләргә генә өйрәтергә кирәк ине ул үтмә. Теге бер лицензия аша үткәрергә, бер IQ тест эшләргә лә бит. Кешенең теге кадерен белгән кешеләргә генә шуны өйрәтеп, теге мылтык тоттырырга була. Ләкин ундай нәмә юк бит инде бездә фильтр, белмәйм. Яра, әдрәк теге таралып киттек. Буның Юк, өстендә дөрес. оҙаҡ бәхәсләшергә була, ләкин теге вакыты килеп еткәс, теге безнең Алла бирһә Башҡортостандың ысын ҡоролтайында теге бәхәстәр алып барылыҡ. Шунда был һорауҙарҙы демократик рәүештә Алла бирһә сисербеҙ тигән өмөттә ҡалам. Мин дә йомғаҡлайым, Айгүл, рөхсәт итһәң. Әгәр теге үҙеңдең ғаиләң өсөн, үҙең өсөн шундай нәмәләрҙе белергәрәк тип әйтә икән Руслан, дөрөҫ, мин дә килешәм. Хатта теге иртәнге сәләмләүгә мин өҫтәнем бит инде. Шәхси йогурт хәстәрләгеҙ, һунарға өйрәнегеҙ тип бит. Ана ошо ике нәмә. Һунар мылтығы, ул өйҙә булырға тейеш ҡорал. Мана һуғышта бик күп учаллар үлә бит инде. Бәлки учалларҙың берәй теге нәмәһе барҙыр ул. Башында девиация итеп әйтәйекме, бер-береһенә атыу тигән нәмә ныҡ йыш була ул. Бер йылы булды ҡорал алғанда, һунар мылтығын алғанда, кеше ҡатынын, күршеһен, такси китергән таксины, шундай хәл булды бер нисә йыл элек. Бер егет үтергән дә, шуны үҙен үтергән инде. Әгәр күршеһенең тиҙ генә эргәлә ятҡан атҡысы булһа берәй, атҡыстың төрҙәре төрлө, шул бер генә кеше үлер ине бәлки. Үҙе, ана шул һунар мылтығы террорист тип әйтәйек. Ана шулай. Шуға был мөһим мәсьәләләр. Русланның теге ни тип әйткәне ниңә бөтәһе лә ҡарамаһын тип, былай ҙа беҙҙе күп кеше ҡарамай инде ул, 300 кешегә лә тулмай. Шул булды был мәсьәлә. Эйе, аңлашылды. Мылтыҡ әйткәндәй, менә шундай фекер әйтәһем килә. Киләсәк Башҡортостанда егеттәр генә түгел, бәлки армияла ҡатын-ҡыҙҙар ҙа хеҙмәт итергә тейештер. Сөнки Мин берәү ҙә алып ташлады, мин икәү шикелдән. күрәм инде, эйе, алып ташлай ғына алмайым. Мине Zoom алып ташланы. Күп һөйләйһең тинем икән? Наверное. Яҡшы. Мәшәҡәтләп минең фекеремде тарҡаттың, Руслан. Ғәфү ит. Мин юғалдым да ҡуйҙым шуға. Мин һиңә әйтермен дигән инем. Теге йыш ҡына һин шайтафан хөкүмәте тиһең бит әле, шайтафанское правительство тиһең. Мин һәр ваҡыт ул һинең һүҙҙәреңә көлөп кенә ҡарай торған инем. Теге Америкалағы һуңғы вәзғиәт һинең һүҙҙәреңдең хаҡ икәнен күрһәтә, шуны әйтәһем килә, комплимент. Рәхмәт. Был ысынлап та шайтафан хөкүмәте булып сыҡты. Мин мына әҙерәк кенә теге ошо мәсьәлә тураһында әйтә башлағас, шул уҡ СВО-ның теге тәьҫире тураһында, мынау Хабировтың һуңғы телмәре тураһында әҙерәк һөйләшеп китәйек тигәйнем. Шуны тәҡдим итәм. Бер телмәр тотҡан тип ишеткәнем. Әҙерәк кенә теге уҡып сыҡҡайным, әллә инде гәзиттә яҙғандарны. Теге прямая линия булған микән, ләкин я булмаһа мөрәжәғәт булды микән был ҡоролтайға, Башҡортостан халҡына тип. Шунда ишетеүемсә 70% шул нәмә тураһында һөйләгән тип. СВО-лагы һалдаттарға терәк булырға, уларҙы юғары берәй нәмә урындарға эшкә ултыртырға, уларҙың балаларын урынлаштырырға тип теге шул мәсьәлә тураһында һөйләшкән. Иҡтисад тураһында бөтөнләй һөйләмә тип, социаль мәсьәлә тураһында бөтөнләй һүҙ күтәрмәгән, юлдар тураһында күтәрмәгән тип ишеткәнем. Ысынлап та шулай булды микән? Шулай булһа, мин тағы бер фекер әйтеп үтергә теләйем.
Чөнки был мәсьәләнән хатта Рәсәйҙең теге сәйәсмәнделәре лә ситтә торырға тырыша. Терәк тураһында улар әйтмәйҙәр, ә мына шул СВО ҡайтҡан кешеләрҙе Дальний Востокка ебәрергәрәк, Себергә ебәрергәрәк дип. Чөнки улар да аңлай, унан ҡайтҡан һалдаттың ниндәйерәк кеше булғанын бит. Бөтәһен дә теге насар, һәйбәт дип әйтеп тормайым да, ләкин психология яҡтан бөтәһе лә күптәр боҙолоп ҡайта бит инде. Нәмәне ҡара менән аҡты айырмайҙар. Кеше үлтереү улар өсөн бик рәхәт. Мына әле генә үҙең дә һанап үттең бит. Ҡайтып ҡатындарын туҡмайҙар, балаларынан теге мыҫҡыл итәләр инде. Күршеләргә ход бирмәйҙәр бит инде. Сығып теге күршеләрҙең күргәне бар, машиналарын тәҙрәләрен емерәләр. Буштан-буш. Мин СВОнан ҡайттым тип күкрәк ярып йөрөйҙәр бит инде. Хатта теге Рәсәй сәйәсмәндәре уларҙы бер ергә ебәрергә тырыша. Ләкин шул уҡ ваҡытта тик Хабиров ҡына уларҙы беҙ күтәрергә тейеш, уларҙы матурындарға урынлаштырырға тейешбез, уларҙың балалары тик теге очно ғына уҡырға тейеш тип. Бынан беҙ нимә аңлайбыҙ? Уның терәк булырға бер ниндәй теге социальный группа ҡалмаған. Бәлки Мәскәүҙә уға үтиктем теге поддержка ҡалмағандыр. Силовиктар эргәһендәге бөтөн дуҫтарына, йә булмаһа яҡындарына, йә булмаһа заместителәренә теге енәйәт эштәре асып бөтәһен дә ултыртып бөттөләр. Шуға күрә бәлки был ҡотҡарылыу, Башҡортостан халҡы ла бынан нәфрәт итә бит инде, яратмай бөтөнләй. Элек теге райондарға әҙ-мәҙ йөрөй торғайны, хәтерләйһегеҙме? Кеше менән осрашҡан булайны, фәлән түбән. Ләкин теге мына бигерәк тә Баймаҡ ваҡиғаларынан һуң бөтөнләй бер ҡайҙа ла йөрөмәй башланы, халыҡ менән осрашмай. Ни өсөн тигәндә, ул аңлай, бөтә Башҡортостан халҡы уны яратмай ғына түгел, унан нәфрәт итәләр. Шуға бер теге нәмә тиҙәр бит әле, һыуҙа батып барған кешегә теге таштайҙар бит әле теге баллон. Шул баллон булараҡ был шул тик СВОнан ҡайтасаҡ, һуғыш бөтөп ҡайтһа, шул ҡайтҡан һалдат һәм ветерандарға ғына өмөтөн бәғләй тип, бәйләй тип уйлайым. Һеҙҙең фекерегеҙ ниндәй был мәсьәлә менән бәйле? Миңә ҡалһа, беҙҙең башҡорт ирҙәре һуғышта ҡалған башҡорт ирҙәре Хәбировты яҡламаясаҡ, сөнки хәтерләһәгеҙ, Баймаҡ көндәре ваҡытында беҙҙең Гөлнара ла мөрәжәғәт итте. Беҙ шул мөрәжәғәттән тыш һуғыштағы ирҙәр үҙҙәре лә видео яҙҙырҙылар, тимәгеҙ беҙҙең башҡорттарға тейеп. Әммә уларҙы бик тиҙ генә ғәфү үтенергә заставили. Мәжбүр иттеләр. Мәжбүр иттеләр. Шуңа мин уйламайым Хәбировты Башҡортостан халҡы яҡлар тиеп, һаҡлар тиеп. Ул ундай кеше түгел, ул Башҡортостанға 2 тиенлек, һуҡыр 1 тиенлек тә ярҙам итмәне. Шуңа Башҡортостан халҡы вряд ли. Ауыҙыңа бал да май. Уларҙан да терәк булмаҫ, сөнки уның ҡасырлыҡ урыны ла юҡ, ысын әйткәндә. Аллаға шөкөр. Ишмурат? Мин бер нисә тапҡыр яҙҙым бының турала. Беҙҙе Өфөнән дә ҡарайҙар да инде бит ошо төрлө теге вазифа биләп ултырған. Беҙҙе Аҡйорттан да ҡарайҙар тип яҙғандар ине. Өфө тигәс мин шуны әйтәм. Шуларға мөрәжәғәт итеп әйтәйек. Әгәр мөмкинселегегеҙ булһа, һеҙ ул кешене дауалағыҙ. Ул ауырыу. Ул ысынлап та ауырыу. Мана теге кәмһетер өсөн, мәсхәрә итер өсөн көлөп әйтмәйем. Ысынлап та бының. Әгәр ҡараһаҡ, СВОнан ҡайтҡан кешеләр өсөн департамент асайыҡ. Уларҙы уҡыуға алайыҡ. Улар ниндәйҙер вазифа биләргә тейеш. Уларҙы дауалар кәрәк. Улар шулай-былай. Уның һәр бер яҙғаны ана шул СВО. Уның СВОға киткән ҡыйығы. Шуға һеҙҙең мөмкинселегеҙ булһа, берәйсек дауалағыҙ шул кешене. Берәй, белмәйем, һиҙҙермәй генә, берәй психолог ебәрегеҙ, һөйләштерегеҙ. Һин, ағай, әйҙә, әйтәле, онотоп тора әле бер көн яҙма ошо СВО. Әйҙә, мына мин һине ауылға апарам, бәрәңге ашайбыҙ, ауылса, фәлән төкән. Уны дауалағыҙ, ҡәрҙәштәр. Уның ҡыйығы киткән, ысынлап та. Мына СВО темаһында ул кешенең ҡыйығы киткән. Беҙ көлөп әйтмәбеҙ, ысынлап та ошо. Ундай кешенең әлеге ваҡытта ултырыуы, ул әлбиттә кәрәк Русияға. Путин үҙенең ҡыйығы киткән бит инде, ул шул бер-береһен тапҡандар инде ул, ошондай бәндәләр. Һәм ошо теге Руслан әйткән СВО тураһында һөйләгән, все для победы. Мана әгәр кеше үҙе
ухаттым акыллы түгел. Мына электен дә акыллы булмаган, evet. Тагы кыйгы киткән. Ул нәйдә мына психология фәнендә шундый бер нәмә бар. Кеше ниндидер икенсе теге кыланыштарды кабатлай башлай. Я баласагына кайта. Evet, терминдар моны әйтмәйбез психология, ама кеше баласагына кайта. Теге ифлайыңмы 3-нче класста безнең шул көненә 10 тапкыр һөйләй башлай икән. Димәк, бу кешенең кыйгы киткән. Я кемдер кабатлай башлай. Моны үзеннән өстенрәк күргән кешеләрне шулар кыйына, шулар һөйләшә. Мана бул бәндә, ана шулай все для победы, тип ул беренсеннән теге баласагына кайта әйтте. Ифлайгызмы, все для фронта, все для победы. Һәм шулай ук бер тарихта кеше булган, Геббельс дигән. Уның 43-нче елда февральдә шундый бер телмәре спорт дворецында Германияла шундый бул билдәле вакыйга ул. Теләйгезме бетәгездә wollt ihr den totalen Krieg? Теләйгезме бетәгездә теге хугыш өчен бөтен нәмәне бирергә дип. Бернисә телдәрдә карарга була ул роликты о всеобщей мобилизации дигән. Һәм моны Хәбиров шуңмак булып кыланырга маташа. Геббельсмак. Янә моны шундый ук бөек кеше. Һиңа Геббельска тикелем, һиңа ул Геббельс ул акыллы бәндә булган. Философияны укыган бит инде, диплом. Һин кем ул? Һин хатта үзең уйлап чыгара алмайың. Үзләр икенчеләрнең үзләрен урлайың. Моны шуганы кыска ул бәндәне давалар кирәк. Әлбәттә, бөтен нәмәне хугышка бирү, һез кайдан алып бирәгез? Һез бит үзегезнең кесәгездән бирмәгез. Әгәр Геббельстар һымак, Геббельстың катыны, Гитлер һымак, мәсәлән, булырга теләйгез икән, исмаһам азагына тикелем улар һымак булыгыз. Үзегез фронтка барыгыз. Әгәр килеп сыкмаһа, атыгыз үзегезне, асылныгыз, агы үсегез. Улар һымак. Менә шуны без сезгә теләп калабыз. Башкортстан халкынан котылһа инде Башкортстан халкы сездән. Һез улардан ераграк йөрәгез. Барыгыз да шунда үлегез, үлеп ятыгыз. Ана шул үзегезнең СВОгызга. Китен хәби, ул бит яза инде, мин шунда баргым килә фәлән иткән. Моны кит. Нәйдә утырма, кухняла утырма, автомат ал да, үзең шунда теге паласага югер үзең. Моны шул минең теләк кыскасы. Ул авыру, кардәшләр, ысынлап та авыру. Башкортстандан Рәхим Хәбиров янындагы кешеләрне кулга алу турында без бер кешене искә алмый үткәреп җибәреп ятабыз да ул. Ул Башкорт филармонияһы директорын узган адына шулай ук кулга алынды. Хәтерләһәгез, әлегә 2 айга шикелле ул, мин яңлышмасам. Шуңа теге әкрен генә тазарталар, чистарталар инде Хәбировтың янын. Бәлки ул шуңа теге үзенең сораһызлыктан шулай кылана торгандыр, кем белә. Үзенә лә һанаулы көндәр калганлыгын аңлап. Шулай да, ләкин моны бит халык ызалай. Беләгезме? Әлбәттә ул авыру кешеләр үзләренең һәр енәят эше асылмаган бер теге чиновник та калмаясак тиздән. Башкортстанда асаң яңлыктарын шуны кулга алгандар, быны да кулга алынмагандарды әйтүе еңелрәк шикелле. Шуганы халык ызалай бит. Бу шундый әкияти бәндәләр өчен. Шулай, мин тагын бер темага тукталып үтәһем килә. Һезнең фикерләрегез бар микән, юк микән? Безнең теге бик күп һанлы телеграм-каналдарның барыгына ла языла алмадым. Мин Башкортстан турында язылсы каналдарның кайбер берләренә язылганмын һәм шуннан хәбәрдәрне карап барырга тырышамын. Һәм ошо көндәрдә береһе язган Симферополь районындагы Кырымдың Симферополь районында крематорий эшләгәнен. Әлеге вакытта ул тәүлек әйләнә эшләй һәм крематорий янында туктаусыз олы машиналар мәйетләрне килтерә дигәннәр инде. Булар турында уйлайм да, мин ирекһездән ни өчен миңа бу тема теге якын дип әйтим инде. Чөнки былтыр Украинада хәрби
Әсирҙәр менән осрашып ҡайтҡандан һуң, Өфөнән йыш ҡына, Өфөнән генә түгел, Башҡортостандан, Сыуашстандан миңә йыш ҡына яҙҙылар. Менә шул кеше тураһында берәр төрлө хәбәр таба алмайһығыҙмы? Я был кеше тураһында тиеп, күптән юҡ, анда 3 ай, 4 ай, 6 ай юҡ хәҙер. Һәм миңә йыш ҡына Украинаға яҙырға туры килде. Һеҙ белмәйһеҙме, списоктарҙан мөмкинме тикшерергә, менә был кешене тиеп инде. Һәм береһендә лә менә мин ул кешеләргә ярҙам итә алманым. Ул списоктарҙа улар юҡ ине береһе лә. Хатта мин теге ул кешеләргә, украиндарға яҙғансы уҡ яуап бирә инем инде. Ғәфү итегеҙ, әммә иң насар хәбәр ишетергә әҙерләнегеҙ. Әгәр ҙә һеҙҙең яҡын кешегеҙ пленда булһа, ул һеҙгә 2-3 ай эсендә хәбәр еткерә алыр ине. Сөнки Украина әсирлегендә ултырыусы ирҙәр Ҡыҙыл Крест аша теге кешесә хаттар яҙып ебәрә алалар. Красный Крест аларҙы Россияға ебәрергә мөмкинселеге бар һәм әлеге әсирҙәр үҙҙәре тураһында белдертә алалар. Ә менә әгәр дә спискта юҡ икән әлеге кешеләр, уларҙың пленда булыуы мөмкин түгел. Уларҙың булыуы мөмкин менә әлеге Симферопольдәге моргта, йә морг түгел, крематорийҙа, йә һуғыш яланында тартып сығарылмаған. Менә ошоно ғына әйтәһем килгән ине. Әгәр дә кемдәрҙер туғандарын юғалтҡандар икән, менә ысынлап та насар хәбәр ишетергә алырға ниәттәргә кәрәк. Теге йүнле хәбәр көтөү мөмкинселеге юҡ был һуғыш менән һәм Россия тарафынан. Илап ултырмаҫ өсөн тәүҙә ебәрмәгеҙ. Быны беҙ нисә тапҡыр айттык бит. Йөрөмәгеҙ илапшай. Бына хәбәр юҡ фәлән дә төгән. Әгәр киткән икән бит, һеҙ ебәргәнегеҙ бит уны. Һеҙ ҙә ғәйепле. Кем күпме беҙ күрҙек бит, ебәргәндә улар теге йырлап, мына бөйөк ватан һуғышындағы нацистар менән һуғышып, һеҙ тәүҙә үҙегеҙ ебәрәгеҙ ҙә аҙаҡ илап йөрөйегеҙ. Хәҙерге һуғыш элекке һуғышмаҡ түгел. Ул бәлки бер Украинды ла, тере Украинды күрмәйәсәк. Хәҙер дрондар йылдан-йыл күргәнеңдер бит, Руслан. Бәләкәсәйә бара, ул дрондар тиҙҙән мына йоҙроҡ һымаҡ буласаҡ бит ул. Сәй эсеп ултырғанда ана форточкаһына килеп, осоп килеүенә лә юҡ кешеләр. Мына шулай. Шуға нимә? Тағы берҙе, беҙ нисә, бәлки 10-нсы тапҡыр әйтәбеҙ бит. Илап йөрөмәҫ өсөн ебәрмәгеҙ. Мына шулай. Эйе, үҙегеҙ ҙә бармағыҙ һуғышҡа. Был беҙҙең туған илде һаҡлай торған һуғыш түгел, был яулап алыу һуғышы һәм шуның өсөн теге Хоҙай ҡаршында ла һеҙҙең бер ниндәй ҙә яҡлау, ярлыҡау булмаясаҡ. Менә шуны аңларға кәрәк. Теге туған ереңде һаҡлап һәләк булһаң, бәлки ысынлап та һинең йәнең ожмаҡҡа эләгер, әммә бындай һуғышта вряд ли, икенсе тапҡыр әйтәм инде. Тағын Беҙ ғәфү ит, Руслан, беҙ сығарылышта әйткәйнем, Уралтауҙар артына сығып киттек, мин үҙемде һиҙмәйем, ниндәйҙер теге һаман берәй ҙур ватандың эсендә тип. Беҙҙең ватан Башҡортостан, нөктә. Әкиәт һөйләмәһендәр, ҡайҙалыр унда. Хатта эргәлә генә ята бит инде, уйлап ҡараһаң, Һарытау, Һамарҙар бит. Ләкин мына Башҡортостандан ситкә сығып киттем, минең бер тамсы ла берендәй ҙә тойғо юҡ, беҙ үҙебеҙҙең һаман ватанда тип. Беҙҙең ватан, әлхәмдулилла, тыныс. Унда юҡ берендәй ҙә теге дошмандар, әкиәттәр һөйләмәгеҙ, әллә ҡайҙа ситкә барып, йәнә һаҡлайығыҙ, яҡлайығыҙ. Бер кемгә лә кәрәкмәйегеҙ, беренсенән. Икенсенән, улар һеҙҙе айырмай хатта. Бөгөн мына улар ошай нацист, дошман итеп украиндарҙы һөйләй, ләкин улар һеҙҙе тағы ла нығыраҡ яратмай. Улар хатта айырмай. Мына һөйләнек бит инде, Мәскәүгә барып эләкһәгеҙ бит, улар типкеләп шунда теге менттары ергә һалып, таджиктарҙы, үзбәктәрҙе маймыл тип әрләп ебәт. Һеҙ нимә уйлайһығыҙ, улар һеҙгә икенсе төрлө ҡарай типме? Һеҙ нимә әкиәт һөйләйһегеҙ? Мына күпме юғары белем дипломдары булған кешеләр бит. Яҙалар ютубтарҙа езжайте к себе тип. Улар хатта Башҡортостандың бит Русияла икәнен дә белмәйҙәр. Улар белмәй. Беҙ айырылып сыҡҡанда күптән 30 йыл элек айырым йәшәп ятабыҙ тип уйлайҙар. Күрә алмайҙар улар. Әмин. Был киләсәктә шулай булһын.
Әлі тапшыру алдынан теге курста онлайнды карап отырғайным, шунда бір видео сыккан. Бір башкорт егети юриспруденция факультетында оқып йөрү Мәскәүдә. Метроға төшеп барһам, мине теге полиция туктатты ди. Ну, күзгә әдерәк, күзе кыскарак бит инде, берән һорай ди. Ваши документы дип әйтә ди. Бу биргән ди, анда язылган бит, российский паспорт язылган. Башкортостан там фәлән түбән районы дип. Һорай ди. А цель вашего приезда в Россию дип һорай ди. Россия паспортын ди, әсендә Башкортостан дип язылгас, ул сит елдән килгән дип уйлай. Шуннан бұл егет айта, мен һорайым тегенән. Теге юрист булгас, теге юристка укып йөргәс, теге нәмә инде. Җавап бергә булган. Можно говорит ваши документы типтан һорайты тегенән. Карагаты теге полицейский какой-то Гаджиев ди. Тегенән һорайым те хәзер. А цель вашего говорит приезда в Россию нинди дип. То есть хәзерге халык шу тиктем теге нисегәрәк әйтәләр ул. Бигрәк тә яшьләрнең бөтәһе түгел инде, ләкин эрудиция ягынан ысынап та шәп түгел икән хәлдәресен әйткәндә. Башкортостандың, Дагестандың, Рәсәй эсендә булганын белмәгән кешеләрнең ханы туп-тулы икән. Хатта менә теге Мәскәүдән кайбер теге карап утырам бит роликтар. Яшьләр киләләр дә теге һорай башлайлар, бер нәмә лә белмәйләр там. Бер нәмә белмәйләр. Мәскәүдә теге Италияның башкаһы дип әйтүләре бар уларның. Шуга аптырак инде синде хәл. Ярай, теге нәмә мин баягы нимә әйтә башлаганым, Айгөл теге матур итеп дугалар укый башланы. Хәзер безнең белән утыра абыстайга әйләнеп бараш дип әйтәм дигәнем баягы. Мин дуга укыманым да. Дуга түгел, һин теге хәзер хөкем сыгара башланың. Кемдә җәннәткә барлык, кем җәһәннәмгә барлык дип. Син әйткәндә фикерләрең дөрес ул теге дин ягынан караганда. Шуга куанып утырабыз Ишмурат белән бергә. Может, яулык тәбуны верең бик көз тапшырдан һуң. Юк инде егетләр. Улай ук. Улай ук ярамай. Кемдә булһа теге минең Юк, без көчләмәйбез. юньһезләрне якларга кеше кирәк. Тип Менә матур гына елмаеп теге йомгаклап куя дипләп. Руслан бер матур гына нема фикер уятты бит, мин өстәмәй булдыра алмайм бит. Мына Руслан әйтә бит, хәзерге яшьләрнең шугатым эрудицияһы түбән бит. Белек ни генә, ябай гына нәмәләрне белмәйдер һәм мөрәҗәгать иткә килә ата-әсәләргә. Мына репетитор дигән нәмәне тергезер кирәк. Элек булган бит инде ул. Өйгә килеп бит, берәй мына теге белеме булган, ошо педагогик берәй факультет бетергән берәй кеше балаларыгыз менән әгәр укып алһа, күпмелер вакыт бик файдалы булыр. Чөнки ысынлап та мына Руслан хәтерләтте, минең шундый тәҗрибәм булды. Биргәннәр миңа тәрбияләргә яшь егетләрне. Без улар менән теге укып, мин теге аска төшә барам. Мин уйлаганым тәүдә теге 10нчы класста уның җитешсезлекләре күп дип уларның. Азак аскарак төшсәк, юк 9нчы турасында ла белмәйләр. Аска төшә барабыз 8нчы турасында ла белмәйләр. 6-7 Кыскаһы без барып иттек, беләгезме нимәгә? Мин уларга аңлатам, ил менән башкала арасында айырма. Мана була ил, әйтәм, теге картаны алам да, мана бул ил дип атала. Һәрбер илдең башкалыгы була. Бу тамагыз Мәскәү, ул тимәк Мәскәү, ә Русия ул Русия. Русия ул ил. Шулай буны аңлатам инде. Шуга, нимә әйтергә теләйм? Балаларыгыз сак кына әзрәк теге кеше булһын тиягез дип, мына табыгыз берәй бар бит инде репетиторлар. Йөрүһен 1 ел монда, 2 елмы әзрәк теге тартып сыгарһын астан кеше менән һөйләшерлек булһын, исмаһам, сак кына баштарында белем. Шул гафу итегез, был темага кермәгән, ләкин Руслан хәтерләтте. Бұл теманы мен башка яктан әйтеп үтәһем килгән ине, Руслан искә төшергәстен. Әйтәйек, шул ук Россия халкының географияны белмәү, тарихты белмәү, ул бит инде мәктәптән килә. Еш кына мин күргәнем бар столица Бурятия, Уфа дигәндән. Менә ул нинди мәнлектән килмәй бит инде. Ул килә белемһезлектән, чөнки улар белмәйдер. Google'дан карап тикшерергә баштары җитмәй. Һәм улар теге бигрәк тә урыс регионнарында улар тарихты өйрәнмәйдер. Башка халыктарда ни рәвешле яулап алгандар һәм әлеге вакытта Мәскәүдән тыш башка ниндәй халыктар яшәй, кайһы регионнар бар, уларның башкалалары ничек, уларды өйрәнмәйдер. Менә шул бит бәлә.
Был инде теге империализм һәм москвоцентричность дигәндән күрәм инде мин. Гомумән халыктың шулай, балаларның шулай наданлыгы, ул шулай ук миңа калһа Мәскәү сәясәте. Чөнки без теге еш кына ишеткәнебез бар бит, американдар тупые дигән, дейме? Ул ысынлап та шулай, укыгандары укый, укыткан балалар укый менә. Әтә-әсәһе үзе укыган икән, балалар да укый. Әмма ул күпселек түгел бит. Күпселек акыллы халык бында иммигранттар. Шул ук Индиянан, шул ук Кытайдан, шул ук Россиянан, барыһы улар белемле халык килә. Гомумән, хатта теге Көньяк Америка халкы менән дә аралашһаң, уларның барыһының ниндәйдер профессиональ белемдәре бар. Э, Теге техникум дәрәҗәһендә булһа ла, улар укыгандар. Бындагы халыкта ул хәтле юк, менә американдарның. Шуңа ысынлап та балаларга өйрәтергә, китап укытырга өйрәтергә кәрәк. Менә китап укыһындар. Э, Барыбер дә белем дә кәрәк, әмма теге кругозор тийләр бит инде. Улай бер дә булырга тиеш, кеше алдында оятка калмаска. Ә менә хәзер Россиядагы ул тупизм, ул оят дип һаналмай миңа калһа. Ул нисектер нормаль күренешкә кереп бара ул хәзер. Үкенескә калса. Элек Ой, элек Американан көләйнек, хәзер үзебез шул кимәлгә төшкәнебез, үзебез хәбәребез юк шул төшкән кимәлдән. Төшкәнгә дә куркыныч хәлендә. Репетиторлык, кыскаһы. Репетиторлык бик һәйбәт нәмә. Мына уйлап куйгыз, язып куйгыз бер әйргә. Репетиторлык. Репетитор Әмма тигәндән мин дә Руслан һымак үземдекен биләп куям әле. Һинең фикерең нейрәкме, мөһимрәк булһа һиңә һүз бирәмен. юк, без теге нәмә, джентльмен булайык. Хатындар да алга үткәрәбез. Мин кулланам инде. Ай. Теге улымдың математиканан һәр вакыт яхшы булды. Мин үзем математиканан бер нәмә лә белмәдем гомер буена, теге кабатлау таблицаһын да тулыһы менән ятламаган мин аны. Нәмәгә кәрәк инде хәзер кулда телефон, бөтен әйберде калькуляторда һанап сыгарга була бит инде. Һәм Мәрьям беҙҙең минең кеүек ул яҙырға, уҡырға, теге ярата, текстар яҙа, китап яҙа. Һәм математикадан ауыр инде шул хәтле. Мының бөтөн предметтарынан А бара, математиканан Б. Бик ауырһына, шуңа атаһы математик бит инде Мәрьямдең. Миңә ти уңайһыҙ, минең бөтөн предметтардан да менә был менән нишләйем. Мин башта теге атаһына әйткән инем, интектермә баланы белмәй икән, белмәһен тиеп, теге мин үҙем белмәгәс нәмәгә баланы көсләргә тиеп. Шунан йөрөй, уйлана, әйтәм, әгәр дә кешене өйрәтергә була икән, миңә әгәр дә шул ваҡытта тьютер булып, берәр уҡытыусы булып, бәлки өйрәтәләр минең математиканан, бәлки шулай уҡ яҡшырып киткән булыр ине. Хәҙер инде Мәрьямгә тьютер алдыҡ, шөғөлләнә, менә аҙнаға бер тапҡыр, бөгөн булды 1 сәғәт математиканан. Репетитор русса. Әйтеп куйыйк. Шуңа, тимәк, бала менән шөғөлләнергә кәрәк. Әгәр дә үҙең уҡыта алмаһың икән, тимәк, аҡса эшләп, репетитор алып, уҡытырға, үҙең булдыра алған әйберҙе балаға бирергә кәрәк дип һанайым инде. Мөһим. Мин башҡа нәмәҙерәк өҫтәйем тигәйнем, ләкин ул тема нәмә инде, отдельный тема һөйләшергә була. Шул уҡ, мәҫәлән, тарих репетиторҙары күп, беҙҙең тарих, ысын әйткәндә, минимум 50% ялған. То есть, Рәсәй үҙенсә яҙған бит инде, еңгән, Рәсәй императорлығының тарихы, ысын әйткәндә, бөтөнләй икенсе булған, теге Бөйөк Тартария тигән дәүләт булған, фәлән туған. Хатта донъяның теге ниндәй формала булыу тураһында ла күп итеп теге нәмәкәй бәхәсләшергә була. Шуға теге мына балаларға нисек өйрәтергә? Мына ошондай фараз бар, ошондай гипотеза бар, ошондай фараз бар. Мына үҙенә уйларға нәмә бирергә кәрәк инде. Беҙҙә бит мәктәп ҡәтғи рәүештә бөтөн теге белемдәрҙе бирергә тырыша. Ләкин улай булырға тейеш түгел, минеңсә. Объектив бирергә, бөтә теорияларҙы әйтергә, гипотезаларҙы улар үҙҙәре ҡарарға бирергә тейеш. Теге тормошҡа ҡараштарына күрә логиканы ҡулланып, ҡайһыны дөрөҫ булырға тейеш тип уйлап, шулай эшләргә кәрәк, минеңсә. Был отдельный нәмә инде, тема, ләкин шуға иғтибар итеүегеҙҙе теләр инем. Бигерәк тә тарих буйынса һөйләшкән саҡта
күп нәмә ялған яҙылған. Рәсәйҙең ҡаршы түгел дә, үҙҙәренең теге хәстәрләп килемдәрен яҙылған бит инде. Мәҫәлән, шул ҡыҫҡаса ғына әйткәндә, һуғыштарҙа алып киткәндәрҙе. Башҡорттарҙы маҡтай-маҡтай 1812 йылда теге һуғышҡа алып киткәндәр, ләкин хәҙер күптәр архивтарҙы ҡарайҙар, унда Рәсәй менән Франция империяһы бөйөк Тартарияны бөтөргән тип әйтәләр, ысынлап әйткәндә, һуғыш бөтөнләй икенсе төрҙә булған тип. Шуға ундай һәр фараздар туп-тулы. Улар өҫтөндә киләсәктә, Алла бирһә, яңынан ҡарап, беҙҙең үҙебеҙҙең теге тарихсыларҙы ебәреп, археологик бөтөн ҡомартҡыларҙы яңынан тикшереп, ысын барлыҡты беҙгә тергеҙергә тура киләсәк, Алла бирһә. Шуны әйтәм тигәйнем. Иғтибарлы булыр кәрәк, хатта репетитор алған саҡта ла. Ишморат һеҙҙе уҡыттымы Зилә Арифовна? Зарипова. Әлбиттә, әлбиттә. Менә мин уны, ул йәш ине бит әле ул. Беҙгә шул 16-17 йәш, аның үҙенә шул 26-25, 27 булды микән ул. Йәш кенә уҡытыусы ине. Дәрестәре шундай ҡыҙыҡ була торған ине. Ул төрлө яҡлап мәғлүмәтте бирә. Минең шулай итеп хәтерҙә ҡалған. Беҙҙе теге бәхәсләштерә торған ине ул. Һәр кем үҙенең фекерен яҡларға тейеш тиеп. Гимназия, ысынлап та беҙ уҡыған ваҡыттағы гимназияның күп китаптарын, стандарттарын, шул иҫәптән тарихын киләсәк Башҡортостанда иҫләргә тура килер тип, мына мин үҙем дә шәхсән был китапты белмәҫ инем бит инде, артта тора бит ул. Хәҙер ул балаларҙың нисә проценты белә икән ул. Барыбер ана шул беҙҙең гимназия, шул замандағы атмосфера, рух, шуның арҡаһында беҙ белеп ҡалғанбыҙ бит инде, төрлө теге башҡорт китаптарын иҫләп ебәрәбеҙ, бында ниндәйҙер теге шиғырҙарҙы ҡайһы ваҡыт тибет, тарихтың айырым өҙөктәрен, ана шул беҙҙең бит инде үҙебеҙҙең ул заманда мәғарифтең нигеҙҙәре һалына башлағайны. Аҙаҡ бөттө ул, 10 йыл ғына бәлки йәшәп алды, шуғанымы. Киләсәктә быларҙы иҫләргә тура килер ул, иншалла. Шулай. Ярар, егеттәр, һөйләшергә тема юҡ. Бөгөн ҡыҫҡа ғына итеп яҙҙырабыҙ тигән һүҙҙе беҙ кире ҡаҡтыҡ. Шулай уҡ 1 сәғәтлек тапшырыу булды ахыры инде, яңылышмаһам. Хушлашайыҡтыр. Русландың биргән һорауҙарына тамашасыларыбыҙ комментарҙа үҙҙәренең яуаптарын ҡалдырырҙар тип уйлайым. Теге Хәбировтың кәңәшмәһе тураһындағы һорауҙарыңа һәм үҙҙәрендә туған һорауҙар булһа, шулай уҡ яҙығыҙ, беҙ тапшырыуҙамы, әллә инде комментарҙамы яуап бирербеҙ шулай уҡ. Ишморат бик әүҙем анда комментарҙарҙа, мин иғтибар итәмен, ҡарайым, лайк ҡуямын һәм тамашасыларыбыҙ, һеҙ ҙә шулай уҡ ҡарағыҙ, таратығыҙ, лайк ҡуйығыҙ, комментар яҙығыҙ, бәхәсләшегеҙ, сөнки бәхәстә в споре рождается истина тиҙәр бит инде. Дөрөҫлөк туа. Дөрөҫлөк туа. Шуңа дөрөҫлөк өсөн тырышырға кәрәк. Шунһыҙ булмай. Рәхмәт һеҙгә. Амин. Рәхмәт. Һау булайыҡ. Яңынан күрешкәнгә тиклем.